stage. 30 vasak, 5 ei lõika. Kümme, üheksa, kaheksa, seitse, kuus, viis, neli, kolm, kaks, üks, start. 30 vasak, 5 ei lõika. 150 kolmekordsed väravad paremalt. Kolmekordsed väravad paremalt. Sada viiskümmend pidur, parem kuus, kolmekordsed väravad, paremalt. 150 pidur, parem kuus, kolmekordsed väravad. 300 kolmekordsed väravad paremalt. 300 kolmekordsed väravad paremalt. 70 vasak, 1 takistus seest ja väljast. 70 vasak, 1 takistus seest ja väljast. 150 vasak, 3 topelt väravad paremalt. 150 vasak, 3 topelt väravad paremalt. Hääl läheb ikka nii kõvaks. 200 topelt väravad vasakult. Ja parem 6 pikk. 200 topelt väravad vasakult. Ja parem 6 pikk, lõpp, läbi värava. 150 parem 6. 70 topelt väravad paremalt. 30 vasak, 1 maha kitsas, sees ja väljast. 120 nukk. 120 nukk, 120 pidur, parem 6 topelt väravad. Parem 6 topelt väravad vasakult. Topelt väravad, 150 šikaan paremalt. Šikaan paremalt. 250 kolmekordsed väravad paremalt. 250 kolmekordsed paremalt. Ja siis 50 vasak, 2 takistus seest. Väljas, finish. Tubli pois, 200 stopp. Pidurid läksid. Mis või? Pidurid ei ole. No midagi on ju. No nii põhjast nad ei võta üldse. Küll, nojah. Hakkab ropendamine pihta jälle. Vabandust. Tervist. Nii, need läksid kinni siit. Stardi aega on siis 10.17. Oot, aga miks nemad startivad 10.15? Me peaks startima 10.17. Ai, nad startivadki 10.16 muidugi. Ma olen ise sassi. Jaa, kõik on hästi. Start on 16 ju. Normaalselt on siin rehvi maha jäetud. Tervist! Jah. Aitäh. Nii, loe esimene rida uuesti, palun. 250 šikaan vasakult. See sama, sinna šikaani nüüd paned täiega, 70 parem 5. Clean stage 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start. 250 šikaan vasakult.
Tšikaan vasakult. 70 parem 5. Tšikaan vasakult. 70 parem 5. 70 parem 5, 100 pidur. Parem 5, 100 pidur. Vasak 5 ei lõika. Tšikaan vasakult. Ei lõika, tšikaan vasakult. Sada nukk, parem 6. Sada nukk, parem 6, 70, vasak 5 ei lõika. 70, vasak 5 ei lõika, 120, pime. 120, pime, stop kast. 120, pime, stop kast. Stop kast. 70, põige vasakult. 70, põige vasakult. 100 otse parem 6. 100 parem otse 6. Parem 6 ei lõika. Ja pidur vasak 5. Ja pidur vasak 5, pikk ei lõika, tšikaan. Vasakult, tšikaan vasakult. 150, tšikaan paremalt. 150, tšikaan paremalt. 30 vasak 4 ei lõika. 30, 30 vasak 4 ei lõika, kitni. 30 parem 4 ei lõika. 70 tšikaan vasakult. 70 tšikaan vasakult. 150 parem 3 ei lõika. 150 parem 3 ei lõika, 200 põiga paremalt. Ei lõika, parem põiga parem 3. Põik 200 põiga paremalt. Põige paremalt. 100 vasak 4. 100 vasak 4 ei lõika, pikk kinni. 30 parem 4 kinni. Pikk. 70 slaalom. Vasakult. 50 parem 4. Ei lõika. 50 parem 4 ei lõika. 50 vasak 6 pikk. Vasak 6 pikk. 30 tšikaan paremalt. 30 tšikaan paremalt. No breaks again. 50 parem 5 ei lõika. 50 tšikaan paremalt. 50 tšikaan paremalt. 70 parem 6 ei lõika. 105, 100 vasak 5 ei lõika. Pidur. 70, stop kast. Stop kast. Stop kast. 50 parem 5 pikk. Ei lõika. 200 tšikaan vasakult, 100 finish. Tšikaan vasakult, 100 finish. Tšikaan vasakult. 100 finish. 100 parem 6 stop. Tubli pais. 100 üldse. Nii, me paneme nüüd otse ja siis kuni midagi ragise peale. Vaate, no, ma ütlen. Kindel, see õiget nuppu, seal ei olegi nuppu ja nupp on ju kõrval. See ei olegi siit tööle panda. Nüüd läks. Taibo. No mis teha? Taibo. Vaata, kui palju videosid eelmine kord ära kadus. No ma ei tea, miks.
meil on 0-0 jah. Oi, kus see ketab tühjana. Üks ratas võttis ka ainult minust. Aitäh! Kakskümmend parem viis läheb neli, ei lõika. Kinni nukk. Vasak viis ei lõika, läheb sinna. Okei, kaks kiiret. Jää, ja siis tõub sikaan. Parem viis, läheb neli, ei lõika. Kinni nukk. Ja vasak viis, ei lõika. 70 sikaan, vasakult. Sikaan vasakult. 70 parem viis, ei lõika. 50 parem neli, ei lõika. 100 sikaan paremat. Sadas ikka on paremalt. Kaks sada parem, kuus ei lõika. Sadas ikka on vasakult. Sadas ikka on vasakult. Lõible! 120 pidur, vasak viis ei lõika. 120 pidur, vasak viis ei lõika. Vasak viis ei lõika. 50 sikka on paremalt. Ai, ai, ja vasak kuus. 100 vasak kolm pikk ei lõika. Sida läks ära. Sasa. Kõvemini sida. 150 kolm pikk ei lõika. Sikka on vasakul. Põige vasakult, jah. Parem neli. 70 stop kast. 70 stop kast. Kõises midagi. Ja, ja. Me läks käik välja või? Finita. On kõike? Ja. Oota, ma aitan ka. Lähme üle silla ära. Kusad patlik stop kast, veo veel läks. Võtsile ka elistama. Jaa.